Mas. Abis kamu nih abis ngelapin ingus kamu ke mulutnya Oma terus kamu ketawa ya. Oma Rosmala Dewi hari ini jenguk Baby L yang sedang batuk pilek. Akhirnya vitamin gemas yang ditunggu-tunggu muncul juga. Abis ngelapin ingus kamu ke mulutnya Oma terus kamu ketawa ya. Iseng kamu ya. Baby L hari ini terlihat sedang kedatangan Oma Rosmala Dewi. Oma yang baru saja datang langsung menggendong Baby L karena saking kangennya dengan cucu tercinta. Abis kamu nih abis ngelapin ingus kamu ke mulutnya Oma terus kamu ketawa ya. Baby L ternyata sedang tidak enak badan. Baby L batuk dan pilek. Namun ada saja kelucuan dari Baby L. Kata Papa Bilar, ingus Baby L dilapin ke mulut omanya. Baby L dan Oma sangat lucu dan gemas sekali. Lapin ingus kamu ke mulutnya Oma terus kamu ketawa ya.